full of gum in the driveway. My friends aren't far. In the back of my car lay their bodies. Where's my mind? The best ever primer yang akak pernah try, iaitu daripada Uniqlo. Okey, setengah primer bila kita pakai, kulit kita akan nampak kesat dan jadi kering. Okey, tapi tidak pada Uniqlo. Sebab Uniqlo ni dia